I nino mo acel, an onongo atye ka kato ki i gate man i kare ma an awinyo gita mo ma tye ka kok ma winyone mit tutwal ki bul mogo ma onongo kitye ka dongone ma a ki i dye kal eni. Dong lutuwa Gin mutimme ene an calo lakwed pol kare pe aweko jami kata ci omiyo angak i gang kany ma adonyo i dye kal. Donyona ma bene pud pe acito amoto wa ngat mo ma acako gwoko nyo peny i dye kal-li, wanga calo wang lakwed nongo dong oneno jami madwong. Arabica coffee kono kit ma wungeyo kwede dongo tutwalle calo i Mount Elgon areas keken ma nongo weko dong calo i lobowa i ngom Acholi kaka eni inongo ni nongo obedo gin ma welo tutwal ento an anongo kakany tye ka dongo ma kome yot ma bene tye ka nongo kwo mayot wa kun akotte bene madit tutwal peke kakany. I kare ma an awoto anongo ature mogo mapatpat bene tye ma kipito i paco kakany ma i kine kenyo bene Abino anongo labolo tye ma kipito, man kono matoke, matoke wan wangeyo maber ni i kumalo botwa kaka eni-ni onongo kit dongone bene pe niango dano maber tutwal ento ma gang kaka eni-ni anongo kome tye mayot tutwal. Gin mukene ma an aneno ki i dye kal kany en aye jami madwong acito anongo jami mogo calo avocado tye ma kipito anongo bene dok mwanyi Mukene ma bene kipito tye i dye kal kakany man kono man ma kilwongo alwonga ni Robusta coffee. Angeyo ni nanen an anyuto botwu Arabica, ingeyo Arabica en aye makur ma wele tek ma ca mukene dano bene nongo ni myero dok pe giket cene iye tutwal me wilone. Robusta eni en aye pol kare dano yelle kwede pien dok olo wele yotyot anongo bene tye i dye kal kakany. Jami mukene ma bene oyomo cwinya en anongo gweni, gweni tye i dye kal, anongo wa atudu tye, anongo jami tye mere kwega madwong ata. Dong cutcut an atugi nongo dano ma tye i paco kakany ma an acako peny me kwed ma mega ki iye omiyo acako penyone ci apenya wa i gange eni kono ma nene mit tutwal ma tye ki jami mabeco-ni gang pa nga? Ci anongo ripot ni gange eni gang pa Safari Jazz Band. Ah, at last! Oh my God! Ingeyo, oneno ka dong leb munu obino ka ma eni. For the first time, for the first time ma an acalo lakwed atye ka nongone i kumalo me Uganda kakany onyo Gulu kakany ma inongo nongo live band tye ma nongo pe dok kikelo kongo lee onyo gwok dano ma gua ki Congo en aye gitye ka goyo botwa gita ki bul ki myelo ki gar-ni onongo ducu. Ah, ingeyo en bedo lakwed dong pire tek ka man. I wota an anongo an anongo i paco eni-ni paco pa Safari Jazz Band ma inongo ni okwako dul pa lutino Acholi ma gin gugware gugure kacel me neno ni gin gicako yubo wer ma nongo wer-li eni wer ma paco. Wer-li eni bene ma nongo kati-ni wer ma nongo ilo tekwaro ma megwa, wer ma pwonyo dano, wer ma miyo gin atima ki bulu ma wun wungeyo ki nini lutinowa matitino polle weng gitye i dictrik ento macalo dul me lugoco me jaz band ma kilwongogi ni Safari Jazz Band gin ineno ma mega Kit akweda aniang kwede joni eni-ni gubino pi alokaloka. Cwinya yom wuwek anye ka cwinya yom wuwek cwinya obed yom I kine kenyo bene gin oniang loyo ene ni aneno ni lutino anyira bene kombeddi eni-ni tye ki opportunity bene me bedo i band kakany ma nongo in inongo ni gin bene Ka kit atemo winyone bene pe aniang maber pud mere ento bene dong otemo nen i kit neno ma mega en aye ni oloto neno tye madit pi mon. Ma olo to nino mo bene wabineno mon bene nongo kitye ka kelogi calo jazz band ma nongo gitye ka goyone o gin keken kaka eni. Ka ineno lakodi pwony ki mar ki ngec ma tye ni eni-ni tye ka medde cito anyim kit ma tye ka timme-ni. Atamo ni wan i lobo Acholi kakany wabibedo ki awaka kun nongo watye ka ilo ki tekwaro pe me Acholi keken ento me lwor lung. Man eni en aye jami ma an aneno ki i paco kakany. Man kono paco pa Safari Jazz Band ma en anongo jami mabeco eni ducu ki iye. Dong wer mukati tye wer madwong ma an alego ki alega awaco cal ko gona kong wer mo pien ni an awinyo wun wubedo ka goyo wer mamit kaka eni-ni ci pire tek bene ma an dong calo an lakweda tye-ni ko gona bene mo ci gin gugoyo wer. Dong ma pud peya wabalo kare, kong dong waciwinyu wer ma gin gugoyo me namba acel.